bara góð svör frá skagaleiknum yfir í víkingsleikinn og hérna svona má segja að þessi skagaleikur hafa verið svona smá skellur hérna, en veist, samt eigum við sko, í þeim leik fullt af færum sem getum hérna, skorað úr og góð færi til að komast yfir í leiknum og hérna það er ekkert að spyrja því að mörkin telja og hérna og við vorum fullopnir varnarlega í þeim leik og svona ákveðum að breyta þess til og, okay. Og hérna þétt og hraði varnarlega og mér varst að gera það nokkuð vel í víkisleiknum og hérna svo það sem slapp í gegn að þá var Hannes klár þar fremst hann. Hún var breytingur liðinu og hérna ég meina við erum bara með stóran og góðan hóp og gera allir tilkall til að byrja að leikja hérna og þannig viljum við að hafa það, við viljum hafa mikla samkeppni og þannig að menn verða á tánum og en eins og segja, erfiður leikur morgun sem við hérna, ætlum okkur að klára í og sækja þrjú stíð í honum. Það er svo sem þýðir ekkert að vera eitthvað með það er alveg stuðningsmaður Vals, þá mætur þú bara á öllin og hérna stiður liðið og hérna en minna veist jú, auðvitað hundlega það eru búin að tapa báðum heimaleikjunum og hérna þannig að við þurfum að reyna breyta því og ætlum okkur að gefa það klárið það já. Gangi vel, Kalli minn. Takk.